Caorle è in partenza dal binario 7 invece che dal binario 8. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale 16493 di Trenitalia delle ore 15:31 per Portogruaro Caorle è in partenza dal binario 7 invece che dal binario 8. Ferma in tutte le delle stazioni. Attenzione, treno in transito al binario 8, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno in transito al binario 8, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 36 18. Il treno regionale veloce 38 90 Trenitalia, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 17:27, è in arrivo al binario 6. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. treno regionale 16500 Trenitalia. 7308 di Trenitalia, delle ore 18:35, per Montebelluna è in partenza dal binario 2 invece che dal binario 1. Ferma in tutte le stazioni.